السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Panèka bingung napa hol, napa imtihan, pangadâ'ân, napa pernikahan. Tèngkana bâktona teppa' nga-tengnga. Marèna Habib, marèna Syekh, pas marè panèka panotopa Habib kèya. Dhâddhi kaulâ teppa' ka sè takèpè'. Ca'èpon rèng kona, mon akabin è bulân takèpè' lo' saè. Kèng kaulâ andi' tarètan èpakabin è bulân takèpè', pas ajâwâb, "Napa ca'na sè ngèpè'?" Allahumma shalli ala Muhammad. Mon pas èkèpè' duwâ' Habib kan pas rajâ barakana. Moghâ-moghâ èkatarèma'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikaha sunnatal anbiya wa syi'aral auliya wa junnatal atqiya. Wassalatu wassalamu ala tibbil qulubi wad dawa wa afiyatil abdani wasy syifa. Wa nuril absari wad diya wa qutil arwahi wal ghidha, habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Wa ala alihi at-tahirinal asfiya'il azkiya. Wa ashabihil muttaqinal aqwiya, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil jaza. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, shalatan wa salaman daimain bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma asri fina sirra Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, wa sirra Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar. Amma ba'd. Para rabu, para tarètan, hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Walaupun è malem sa'at mangkèn panèka acara menyatu, mon ca'na rèng mangkènan three in one. Tiga acara menyatu menjadi satu acara. Akan tetapi, satu persatu acara panèka saling menyempurnakan satu sama lain. Aponapa ma' sapanèka? Karna perkawinan lamun digunakan sesuai kalabân tuntunan Ghustè Kanjeng Nabi, bisa èkaghâbây tor-ator ka bângaseppo. Pas dhâddhi ma'nana hol. Mèla dhâri panèka, Lora sareng Enning sè sa'at mangkèn acampo bukanlah pertemuan sosok lelaki dan wanita saja, akan tetapi pertemuan cita-cita dan cita-cita. Mèlana panjhennengngan ngaghâli dhâri para kèyaè, karna untuk memperkuat cita-cita Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam araji putrina Sayyidina Abu Bakar, araji putrina Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman èkamanto, Sayyidina Ali èkamanto. Nèka buktè palèng jelas bahwa dalam pernikahan ada tujuan yang sangat tinggi. Ponapa? Perkawinan yang ghuya alat untuk memperkuat aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaduwâna èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka para rabu, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, saèngghâna mapanna kahidupan rumah tanggana bisa menciptakan generasi-generasi sè luar biasa, sè bisa membanggakan pangghâliyân bângaseppona kong-langkong pangghâliyânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghellâ' bânnya' èsinggung bhâreng Hadratus Syekh Kiai Haji Amin. Hadratus Syekh Syekh Amin bin Syekh Murad dâri Jeddah panèka, moghâ kita ollè barokah sadhâjâ. Amin ya rabbal. Kita èdu'aaghi ghellâ', masyaallah, èbimbing kita ghellâ'. Moghâ-moghâ ollè ana' poto sè saleh-salehah. Amin ya rabbal. Panèka para rabu, para tarètan, jangan ènthengngaghi bahwa perkawinan hanya kepentingan dua mempelai saja. Bhunten. Mèlan mon rèng konana akabin ta' cokop rebbhâk rèng seppo, kiyaèna jhughân dilibatkan kaangghuy untuk diajak rembukan. Mangkana ghuru bhâdhân kaulâ panèka adhâbu, orèng akabin rè, Cong, bhuto tello', bhuto bâdâ sè nyandhing, bhuto bâdâ sè nyandhâng, bhuto bâdâ sè nyondhâng. Èsandhing, èbhârengngin, èkancaèn, segala kekurangan yang dijalankan kehidupan rumah tangga dibimbing bân rèng seppo duwâ'na bân mattowa duwâ'na. Kodhu bâdâ sè nyandhâng, nyambut. Bâdâ sè, ponapa, masarakatta èbhârengngin bân masarakatta. Odi' è kènto èbhârengngè bân masarakat è kènto otabâ neng è rajina. Sapanèka jhughân, bân sè palèng penting nomer tello', kodhu bâdâ sè nyondhâng, bâdâ sè ngonjhuk, bâdâ sè ngastanè kehidupan rumah tangga. Tatkala keluarga dan masyarakatnya tidak mampu membenahi, bâdâ paburuwân terakhir, èngghi panèka ghuru rohani. Moghâ-moghâ èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga terbimbing kehidupan rumah tanggana, karena kehidupan rumah tangga panèka, para tarètan, man-nyaman berrâ'. Orèng mon akabin paddhâng kasadhâkan malolo ghellâ' sè èkadhâbu bân Syekh. Bâ èngghi akhirnya ngala' sè nyamanna. Tapè è tempona abâ' paddhâng di balik sadhâka panèka, di balik hal sè nyaman panèka, ada sesuatu yang berat yang bernama mas'uliyah, yang bernama tanggung jawab. Niscaya orèng panèka tako' sè akabina. Tapè karna na'-ghenna'an Allah Subhanahu wa Ta'ala, perkawinan panèka èpabâdâ nyamanna, èpabâdâ ta' nyamanna. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ ollè dâri para kèyaè seppo, kabin rè, Cong, jâ'-sajâ'â ghedhâng bân pènang. Mangkana mon è sa-dhisa ka'dinto, è Madhurâ, ghi' bâdâ orèng sè aghântong ghedhâng bân pènang è dâlem perkawinan. Ternyata bâdâ ma'nana. Ponapa ma'nana ghedhâng panèka? Ca'èpon terro èrejhekkè'ana na' poto sè bânnya' mara ghedhâng, cellep ka atè padâna ghedhâng cellep ka tabu'. Ghedhâng cellep ta' cellep? Bâdâ ghedhâng peddhis? Sobung. Bânnya' mon sèttong bânnè ghedhâng tongkol nyamana. Allahumma shalli ala Muhammad. Pènang ponapa, lora? Pènang panèka paè', lo' nyaman rassana. Tapè ingat, di balik kapaè'an pènang terdapat khasiat yang luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, non, tarètan, orèng nèka mon pon akabin menjalankan kehidupan keluarga, takkan lepas dari ujian, imtihan. Takkan lepas dari ujian, yakni imtihan. Orang yang siap berkeluarga berarti siap mengajukan dirinya untuk diuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana angghuy pènangnga mon pa'-reppa'an èuji. Ètokarè bân binèna, kènga'è, pa'-reppa'an binè nokarè abâ' pènang jârèya. Pajhât ta' nyaman kèdinganna, kèng marè atokar dhila salang panè asap mènta sapora. Pas panèka ca'èpon rassana lebbiyân bân mantan anyar. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ andi' tarètan, para tarètan, è Mekkasân panèka. Subhanallah. Kaluwargana bhennarè atokar lo' rè-marè. Bân arè atokar lo' rè-marè. Kèng bân taon ngandung. La, la. Mangkana kaulâ nèka meneliti tentang wanita. Luar biasa, pajhât antik wanita panèka. Setiap hari atokar lo' bu-ambu. Tokarra panèka kelas angkatan udara. Maksodda ngabbher kabbhi. TV ngabbher, HP ngabbher, pokokna kabbhi ngabbher. Tapè subhanallah, ètelèktèkè bân taon ngandung, bân taon ngandung. Jârèya tokar dâ' remma mon pas mangandung malolo. Ca'na ghuru kaulâ, mon motor, cong, tabra'an kertep ka dâlem, mon orèng tabra'an kertep kalowar. Allahumma shalli ala Muhammad. Subhanallah. Dhilâ ètanya'aghi panèka para tarètan, "Aponapa ajunan? Man ama atokar malolo, tapè andi' pottra malolo?" Bâh, orèng rè ghun tao komentar, cong. Mon atokar berarti ta' bahagia. Belum tentu. Manusia rè wataknya berbeda-beda. Bân tao ajâm, èngghi. Ajâm rè bâdâ cem-macem, bâdâ ajâm potong, ngakan sambelli, ngakan sambelli, bâdâ ajâm kampong, dhilâ kaparlo èsambelli, dhilâ ta' kaparlo èkajhâmo tellorra. Bâdâ ajâm bâkisar èkaparlo sowarana, bâdâ ajâm jago pajhât èkaparlo tokarra. Ajâm jago rè mon ta' atokar setruk, cong. Allahumma shalli ala Muhammad. Maksodda ka'dinto, yâ engko' rè teppa' ka padâ jagona bân bibbi'in jârèya padâ jagona. Dhâddhi atokar malolo, atellor malolo. Subhanallah. Ternyata bhâdhân kaulâ nemmo keterangan bâdâ dhâbuna sèttong orèng sholeh, "Takhasumul muhibbaini yazidul mahabbah." Tokarra orèng duwâ' sè padâ tarèsna, panèka nambâi katarèsnaan. Bânnè kang pas kaulâ nyoro tokar, bhunten, Bu. Tako' mè' kateppatan andi' lakè ghâthak. Panjhennengngan tako' mè' kateppatan andi' rajhi cerèmè, sokkorè pènang. Allahumma shalli ala Muhammad. Pènang pajhât paè', tapè setelah kepahitan berlalu, ada khasiat yang luar biasa. Mangkana lo' patè jhâ' kodhu tako'è. Kaulâ lo' patè setuju dhilâ bâdâ MC duwâ'âghi dâr ta' atokarana. Lo' patè setuju, kan? Kaulâ maca neng sabâgiyân kètab, serrèng ètokarè rajina, èkancèngè labâ, pernah. Ètokarè bân Siti Aisyah, pernah. Para aulia, pernah. Bahkan Al-Imam Al-Ghazali berkata, "As-sabru ala lisanin nisa katsirun mimma yumtahanu bihil auliya." Betta ka dzikirra orèng binè', lèsanna orèng binè', panèka bânnya' para wali yang diuji dengan itu. Dhâddhi, mon sampèyan ngaghungè rajhi bâk lèbur adzikir, berarti panjhennengngan matlamat dhâddhi walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ollè carèta dâri sabâgiyân ghuru. Orèng alim dâlem nèko Imam Rifai. Syaikhut Thariqah Ar-Rifaiyah. Panèka sèttong sa'at ca'èpon èkamèmpè bân santrèna bahwa ngaghungè dâlem cè' mèghana, cè' mèwana è dâlem sowarghâ. Èparèksanè bân santrè panèka lem mèmpè dâlem pasèra ka'dinto, ya Allah? Jârèya dâlemma ghuruna kakè Rifai. Buh, ma' cè' tèngghina ghâllu pangkatta kèyaè. È sèttong sa'at ingin mengkhabarkan rèng bhunga èpatao pangkatta ghuruna. Nèka terro nyabisa ka Imam Rifai mataowa mèmpèna. Pa'-reppa'na nyabis, tarètan. Subhanallah. Imam Rifai panèka buru èbukbuk bân rajina, mas kabinna lo' lunas. Dhâddhi bâdâ kèyaè mas kabin lo' lunas kredit panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Subhanallah. Sè nyaman santrè burung madâpa'a mèmpè. Dhu, ma' pas kèyaè bukbuk bân ma' nyaè. Èlabâna teppa' ma' nyaè dhibi', ta' èlabâna nèser ma' kaè. Karna ngèdhing jâ' mas kabinna lo' lunas, akhèrra nyaman santrè panèka nyarè sombhângan ka alumni. Mara kana' nèser kè bukbuk malolo. Mara sombhângan malè pas lunas rè mas kabin rè. Singkat cerita, uang terkumpul sesuai dengan ponapa sè èkasokanè bân rajhi panèka. Para rabu, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, nyabis polè. Ngibâ satebbuk obâng panèka, èparèksanè bân Imam Rifai. Korang wali dâ' remma Imam Rifai nèka, ca'èpon sèttong carètana, mon nyabis ka Kanjeng Nabi, mènta kalowar è astana Kanjeng Nabi, kalowarèn bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân sè nyaksè'è bânnya'. Uluf, beribu-ribu manusia yang menyaksikan keluar astana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Dhilâ matora santrè panèka pas bâri' Imam Rifai èkasap. Bâ'ân malunasa tang mahar, ta' iyâ? Buh, ma' ngaghâli kèyaè. Ta' parlo engko', Cong. Pèssè urunanna ca-kanca jârèya bâbâli. Ko' lo' bhuto pèssè. Apa-napa kèyaè malè ajunan ta' èbukbuk malolo bhâreng ma' nyaè? Bânnè dâ' iyâ, Cong. Ko' mon ta' èbukbuk bân ma' nyaèna, lo' andi' istana neng sowarghâ sè èabâs kakè, ro. Bujâr tang istana dhâggi' dinah, la iyâ kajâ. Pa', Pa'. Empèyan mon pa-reppa'na èpanga' ghânèka bân ma' nyaèna. Pasamporna, tako' istanana lo' rantah. Tako' mè' karè jeddhingnga, karè ruang tamuna. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tarètan kehidupan para aulia. Kehidupan para orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ toman ollè carèta jhughân dhâri Hadratul Am Kiai Haji Raden Muhammad Kholil sè èstona kodhu rabu mangkèn panèka karna beliau makon abdhina hadir, èngghi terpaksa napa kodhu hadir karna pajhât kopral panèka pakona dâ' remma bhâi kodhu ajhâlân. Allahumma shalli ala Muhammad. Beliau nèka acarèta, ca'èpon sanajjhân abana Hadratus Syekh Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin serrèng èpanga' ghânèka sareng ma' nyaè. Kèng ghun andi' jurus ca'èpon Kiai As'ad panèka, dhâbuna Kiai Halil. Ponapa jurus sakanèka? Summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Èbâca, enjâ', èamallaghi. Maksotta, pok-makopok, wi-mabuwi, ta-mabuta. Maksotta, dhilâ pa'-reppa'an rajina duka, enga' rèng kopok, enga' rèng buwi, enga' rèng buta. Kaulâ bâjângaghi, tarètan. Dâ' remma kasona orèng ghighir ka rèng buta, kopok bân buwi. Nemmo rèng kopok, pas ghighiri, palèng nyengngèr. Arapa arè ma' nga'riyâ-nga'riyâ, lo' ngèdhing. Pas buwi, lo' males. Nyamana buwi. Pas buta lo' ngabâs. Pakowat, ghighir ka rèng buta buwi bân kopok. Insya Allah 15 stroke. 15 mennit stroke sè ghighir panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla dhâri panèka, tidak selamat dari ujian walaupun orèng panèka kelas tèngghi. Mèla dhâri panèka, jhung sabbhârân. Kèmma sè jhung sabbhârân, panèka sè jhung tèngghiyân pangkatta è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakè' mon sabbhâr ka rajina, insyaallah èpalancar rejekkèna. Rèng lakè' sè sabbhâr ka rajina, insyaallah èpatèngghi pangkatta. Rèng binè' sè sabbhâr ka rakana, molja na' potona. Lebbi dhâri empat wanita sè kaulâ mèrengngaghi dhâri pan-bârâmpan lu-ghuru carètana. Rèng binè' sabbhâr ka rakana, teppa' ka raka hèlap. Ternyata na' potona dhâddhi sadhâjâ. Apakah ada yang lebih berharga pemberian Allah dibandingkan na' poto sè soleh? Orèng mon èberri' pèlèyan, para tarètan, rejekkè ana' soleh sèttong bân èberri'ân essèna dhunnya sè essèna, maka bhâkal mèlè na' poto sè soleh. Larang arghâna na' poto sè soleh panèka. Mèlana karna larangnga andi' na' poto sè soleh, èbhuna Uwais Al-Qarni andaikan èporop bân dhunnya sè essèna, tapè Uwais Al-Qarni pondhut bân Allah, niscaya bhâkal mèlè Uwais Al-Qarni karna solehna ka rèng seppona. Allahumma shalli ala Muhammad. Dikisahkan ca'èpon Uwais Al-Qarni nèka dhâri solehna sampè' èbhuna terro hajjiyâ, ta' nemmo kendaraan bân ta' nemmo biaya terro mahajjiyâ rèng seppona, usaha èghindhung ka Mekka. Sabellum èghindhung latihan ca'èpon. Latihan aghindhung embi', oh, kellar ko' la. Marè kellar aghindhung embi', aghindhung empè'. Ana'na sapè, kellar, paghindhung sapè. Dhilâ pon kellar ghindhung sapè, tang emma' lo' kèra berrâ'ân dhâri sapè. Pas akhèrra ngoca' ngèrèng, "Ma', jhâ' mongghing ajunan kasokan ka Mekka, ca'èpon terro ka Mekka." "Iyâ, Cong, ko' mangkata." "Nompa' apa, Na'?" "Nompa' abdhina." Èghindhung, dhilâ kaso' istirahat, èsongghuy, dhilâ kaso' istirahat, èemban, dhilâ kaso' istirahat, èghindhung terros, ta' terasa, èghindhung, èsongghuy. sampè' dâpa' ka Madinatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kotana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallimkum, yusallim ma'akum wa yahfadkum wa yubarik fikum. Habibana Habib Abdul Qadir, penyejuk hati panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha nèka para rabu, para tarètan, hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mèla dâri panèka, kaulâ bhâreng panjhennengngan bukan hanya di pondok pesantren dapat imtihan alias ujian, tapè setiap saat kita diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè soghi, soghi uji. Èparèngè mèskèn, mèskèn uji. Èparèngè jhâjâ, jhâjâ uji. Èparèngè ghâggâr, ghâggâr uji. Berapa banyak orèng panèka èpakerrèng bân Allah kellar dhilâ èpabâcca lo' kellar. Di saat miskin, ghâtèna ka tatangghâna luar biasa, èpasoghi, loppa tekka' ka eppa' embu'en. Na'udzubillah, moghâ èraksa'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ mempelai berdua panèka mabhunga'a ka bângaseppona kong-langkong ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èrejhekkè'ana na' poto, na' poto sè saleh salehah. Jhughân amangfa'ataghina ka pesantren panèka bisa'a karaddhuwâ dhâddhi tenaga, tenagana aghâma, dhâddhi tenaga-tenagana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana bâdâ pondhuk panèka, para tarètan, kaangghuy mencetak tenaga-tenaganya agama. Barokana almarhum pendiri, èngghi panèka almarhum Kèrowi, panèka luar biasa barakah. Pondhuk panèka berkat sambhunganna, berkat ta'dhimma, berkat keyakinanna ka ru-ghuruna kong-langkong Syaikhona Kholil. Kaulâ bhâreng panjhennengngan dhâr èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn panèka, para tarètan, penting kita matanyèng i'tiqad kita, matanyèng kepercayaan kita dâ' ka ghuru-ghuru kita, karna panèka sirrul barokah. Panèka rahasia kaberkatan. Allah yahfadkum ya. Yusallimkum. Allah ya'tikumul afiyah, barik fikum. Moghâ èpasalamettè jhâlân beliau, amin. Sobung cara palèng ceppet, sobung cara palèng mapan kaangghuy èrejhekkè'è na' poto sè soleh-solehah, èbhândhing bhâreng matajem keyakinan kita ka ghuru. Kaulâ sampè' mangkèn panèka tarètan lo' nemmo bâdâ rèng seppo total bungkol ka ghuruna pas na' potona lo' molja. Ta' nemmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Rata-rata orèng sè èrejhekkè'è na' poto molja, rata-rata total dâ' ka ghuruna. Mèlana èpamondhuk è ajhârân panèka, èpanyambhung ka ru-ghuru. Mon rèng kona lambâ' panèka ta' kodhu ghân mondhuk, ghân rèng seppona ranta. Ca'èpon rèng kona lambâ' dhilâ èajhâk namen jhâghung, sènga' cong bâ'na mon namen rèya, jhâ' ghung-nangghung, patacellèt bâ'na, patacellèt. Bibiddhâ panyellèt, pacè' nyellèt, jhâ' ghung-nangghung. Paghi'-bâghi' dhilâ aghuru bâ'na malè ta' ghung-nangghung. Karna mon nangghung bibiddhâ, ghâmpang ghârpas angèn, lo' dhâddhi bhungkana, dâ' remma pas sè abuwâ'â. Mangkana dhâbuna Ibnu Athaillah, "Pendamlah dirimu di bumi khumul." Mangkana orèng panèka mon mendemma lebbi dâlem, tawadhu'na lebbi dâlem, buwâna sajân bânnya'. Rèng kona panèka tekka' la alèmma dâ' remma bhâi mon pon è adâ'na ghuru, otabâ potona ghuru enga' rèng ghendheng. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sala sèttong masaè panèka para tarètan morok. È sèttong sa'at manjheng, marè ghânèka toju'. Marè ghânèka manjheng, marè ghânèka toju', èparèksanè. Aponapa kèya ajunan ma' manjheng toju'? Arowa ro poton tang ghuru ro, amaèn è adâ'na masjid. Dila ondur engko' toju', dila anu. Padahal ghi' kana'. Nèka, na' potona kèyaè panèka para tarètan, alèm sadhâjâ, andi' pangkat sadhâjâ. Berkat ta'dimma ka ghuruna. Moghâ-moghâ èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È jhâman mangkèn ghudhâ'ân bânnya'. È jhâman mangkèn ponapa penghalang-penghalang kaangghuy kaulâ bhâreng panjhennengngan sekken ka ghuru bânnya'. Mèlana ontong ongghu orang yang terpilih ongghu sè pagghun sekken ka ghuruna, moghâ-moghâ èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mangkèn lo' padâ lambâ', mondhuk panèka ghâmpang, kor la adaftar ètarèma, mon lambâ' ghi' èuji. Enga' beliau almarhum Kè Rawi èuji bân Syekhona Kholil, padâna Kè Manaf èuji bân Syekhona Kholil, bahkan Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi panèka tapak lo' ètangghâ' bân ghuruna. Tapè karna terro èakowa bân ghuruna, terro nyambhungnga, ètoghuwi sampè' tertanam oleh salju. Jhughân bârâmma bânnya' dâri kalangan para habaib èuji sapanèka. Mangkana èpaberkat èlmona bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhi orèng, bahkan èpadhâddhi orèng sè nyambhung ka palèng bhâghussa orèng, èngghi panèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir, para alumni simpatisan, panèka ta' pegghâ'â dâri ru-ghuruna. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para tarètan, hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mèlana panèka kaulâ bhâreng panjhennengngan èparlowaghi hadir sa'at mangkèn kaangghuy untuk aghâng sè sambhungan. Nyabis aghâng sè sambhungan. Karna sobung è dhunnya panèka sè aberri' lan-jhâlân kaulâ bhâreng panjhennengngan bahagia, malebbihi dâri sambhungan ka ghuru. Jadikan sadhâjâ modal sambhungan kita. Karna orèng sè manfaat panèka, para tarètan, ta' kodhu andi' santrè. Ta' kodhu andi' santrè. Dhâbuna ghuru kaulâ Kèyaè Recong, ta' kodhu andi' santrè. Tèka lo' andi' santrè, tanè ompama. Lakona, tapè petani abhâjâng sabâb jârèya. Tanè makalowar zakatta sabâb jârèya. Tèka lo' andi' pondhuk, tapè jârèya kèyaè neng è pertanian. Allahumma shalli ala Muhammad. Ompama bekkas bhâjingan, tapè bhâjingan sadhâjâna panèka bisa atobhât sabâb bhâjingan panèka, bisa asholat sabâb bhâjingan panèka, bisa apowasa sabâb bhâjingan panèka, maka orèng panèka kèyaè sanajjhân abhâreng bân para bhâjingan. Kaulâ teringat cerita salah satu imam minal a'immah, èngghi panèka Al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Abu Hanifah panèka tarètan dâri dâlemma katawadhu'anna. Sampè' beliau adhâbu, "Sala sèttong tang ghuru rè malèng." Mon ètengghu dâri dhâbuna lo' maso' akal, masa' Pa' Imam Abu Hanifah ghuru ka malèng? Ca'èpon carètana panèka, sèttong sa'at waktu beliau panèka menjalankan fitnah Al-Qur'an, èpaksa kaangghuy ngoca' Al-Qur'an panèka makhluk. Singkat cerita, beliau dipenjara. È dâlem penjara panèka ca'èpon, satu sel, satu kamar dengan Sariq Al-Baqar, kalabân malèngnga sapè. Di sa'at giliranna Abu Hanifah èsèksa, èpeccot bân polisi, aserro. Dila, bâjâna malèng panèka sè èpeccot, lo' aserro. Pas sè malèng panèka masemma' ka Abu Hanifah, "Kèyaè, ajunan ka'dinto pembela kebenaran. Terros, èpeccot sakalèyan aserro. Dâ' remma sè tegga'a kebenaran mon ajunan kapeccot bhâi la tako'?" Èkèdingngaghi bân Abu Hanifah. Terros dâ' remma abdhina kènto, Kè? Tekka èpeccot bârâmpa kalè, loka, lo' aserro. Mon parlo soro ngako, lo' ngako. Ma' lo' ngako, bu, mon ngako tolès penjara sampè' matè abdhina. Terros parlona lo' ngako, malè kalowar, dila kalowar, ngèco'a polè. Ajunan kènto bâjâna kodhu kalowar, ma'lè bisa berjuang polè. Èpèrengngaghi nasihatta malèng panèka. Sejak itu, Abu Hanifah kebal dâri peccotan panèka. Akhirnya, pada saatnya Abu Hanifah dikeluarkan juga dari sel panèka. Dila kalowar dâri sel, para tarètan, èsarè sè nyamana malèng. Dimma malèng ro sè aberri' burughân ka engko' kaangghuy betta? Berkatta malèng jârèya engko' bisa kalowar, èsarè, sampè' ètemmoy sèttong dhisa romana malèng panèka, ca'èpon, ètok-tok romana, ternyata malèng panèka ampon almarhum. Katemmo ka binèna, "Pasèra panjhennengngan?" Kaulâ Abu Hanifah, "La ilaha illallah, panjhennengngan kèyaèna lakè, bânnè kaulâ kancana, bhunten lakè abdhina kalowar dâri penjara atobhât, ma' kè, sabâb serrèng èdhâbuwi bân panjhennengngan è penjara. Boca'an ngèco'a polè, karo ngoca'a ka kaulâ ngèco'a, bhunten atobhât. Kamma karo ghuru kaulâ, karo ghuru ponapana, ghuru kaulâ karo sè ngajhâri betta ka kaulâ." Bâdâ kamma mangkèn, sèdhâ ampon to'-petto'on ka'dinto ampon makè. Buh, kamma astana. Èentarè asta panèka, para tarètan. Èso'onnaghi bân Abu Hanifah di malam hari itu juga. Abu Hanifah bermimpi ada rumah yang mewah dan megah. Ternyata di dalamnya malèng sapè. Bâ'en, Cong? Èngghi, Kèyaè. Bâh, ma' bâdâ è sowarghâ bâ'na. Barakana aberri' èlmo ka ajunan ka'dinto. Terros, èsapora dhusa abdhina bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Kesimpulanna, orèng mon andi' ghâman, andi' kasaktèyan, andi' èlmo tekka Allah, bhâjingan, mon pas èpadhâddhi pakakassa parjuwangan, pakakassa para ru-ghuru, matè dhemmi para ulama bân ru-ghuru, paghi' èpamolja bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè bânnè bhâjingan, pajhât rèng pa'-teppa'. Moghâ-moghâ èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka para rabu, para tarètan hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè bisa èsampèyaghi sareng bhâdhân kaulâ mewakili Hadratus Syekh Kiai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad. Moghâ-moghâ beliau terros èparèngana kasehatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apesenna dâ' ka kita bersama, patotal ka ghuruna bân salalu nyo'on. Total ka ghuru panèka jhâ' cangkolang pangghâliyân. Walaupun secara dhahir panèka enga' sè cangkolang, tapè jâgâ atè. Jâgâ atè ka ghuru, jâgâ atè ka pottrana ghuru. Moghâ-moghâ èpaberkata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ èpamangfaata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mempelai berdua, moghâ dhuliyâ èrejhekkè'ana na' poto-na' poto sè soleh-solehah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Karena pajhât rèng amantan nèka tarètan menjalankan proses. Ibarat orèng amantan nèka ibarat rèng buru mondhuk. Adaftar, kèng ghun rèng mantan daftarra ka Pangèran. Aikrar mentaati peraturan pondok pesantren. Rèng amantan berikrar juga. Napa ikrarra? Narèma kaulâ kabinna bân nikana ana' binè', qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur. Nèka ikrar. Kalimat itu patut ditulis dengan tinta emas dan selalu dibuka pada suatu saat. Anapa? Karena rèng lakè' mon èsoro maca ghânèka, cè' ghâsèka. Dhâggi' dhilâ ollè bârâmpa taon temmo ta' narèma kaulâ. Dhilâ tanyèng narèma kaulâ. Dhilâ kèro' ta' narèma kaulâ. Dhilâ mèsem narèma kaulâ. Dhilâ marongo' pa' ta' narèma kaulâ. Kènga'è, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka ikrar, belajar konsekuen lèbât kehidupan keluarga. Mangkana para rabu, para tarètan hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, agak berat, perlu pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èonjhângaghi pan-bârâmpan ru-ghuru, bahkan bâdâ sè dâri Mekkah, bâdâ sè dâri Haramain. Panèka dalam rangka kaangghuy untuk ranteppan lora bân ennèng panèka semakin hari semakin kuat. Orèng panèka tarètan mon ranteppan lakè binèna sèpa', nyaman angghuyanna. Ta' osa sapanèka, tanya'aghi ka sopir. Sopir mon pon arantep bân mobilla, tao karusakan, walaupun tadâ' deteksi neng è mobilla. Oh, arèya ebban budi kacèr, leddhu', ètemmo, padahal tadâ' deteksi. Karena napa? Menyatu dengan mobil. Bahkan sopir mon pon menyatu kalabân jhâlân panèka, tao, dâpa' sakilo dhâggi' ka kiri, ka kanan, onèng. Bahkan beberapa kilo sebelumnya, berapa meter sebelumnya tabra'anna, sadar kadhâng. Dhilâ ta' nemmo jhâlân keluar. Anapa? Karena sudah menyatu dengan jalan. Begitu pula seorang lelaki dan perempuan. Dhilâ pon menyatu, sè èkaberrâ' rèng lakè' dengan sendirinya èkaberrâ' bân sè binè'. Sè èkaberrâ' bân sè binè' dengan sendirinya èkaberrâ' bân sè lakè'. Sè èkabhunga bân sè lakè', walaupun ta' abâlâ, noro' bhunga sè binè'. Anapa? Arantep. Mon pon arantep, sakè' sèttong, sakè' kabbhi. Nèka sè partama. Proses ranteppan bhuto kasabaran. Yang kedua, dhâbuna ghuru kaulâ, mon terro nyamana odi', kennengngè kennengnganna, lakonè lakona, jhâlânè jhâlânna. Rèng lakè' sebagai rèng lakè', Lakonè sebagai rèng lakè', jhâ' ngalakonè kalakowan rèng binè'. Rèng binè' lakonè sebagai perempuan. Jhâ' mungkin rèng lakè' panèka penyerang sepak bola, rèng binè' penjaga, jhâ' rang-nyerrang, Bu. Dhâggi' pa penjaga gawang noro' nyerrang kèya, gol malolo. Penyerang, jhâ' ro'-noro' penjaga gawang, pako'-roko'an bân penjaga gawangnga. Adâ' kaso. Kennengngè kennengnganna. Rèng lakè' ètugas kaangghuy untuk mencukupi keluarga, lako, merantau, dan lain sebagainya. Sè perempuan ajâgâ na' potona dâ' remma sè kèran molja'a. Na' potona tapaè. Na' potona tapaè, karna èbhu tapana ana', patapa'anna ana'. Tatkala sè binè' panèka sudah tidak menempati tempatnya sebagai ibu, maka ta' ètapaè ana'na, cèr-kalacèr na' potona. Jhâ' mungkin Pangèran panèka mengumpamakan perempuan sebagai ladang, "Nisa'ukum harsun lakum," maka pengelola ladang panèka seorang lelaki, yaitu suaminya. Rèng lakè' nèka mon kadhung pènter ngelola ladang, para tarètan, tekka'a ladang paras, bisa dhâddhi manfaat. Calathong tekka'a enga' sè najis, tapè mon teppa' ka rèng pènter, dhâddhi pupuk organik. Sehingga bisa menghasilkan buah padi-padi organik yang harganya lebih mahal daripada padi-padi biasa. Sabhâligghâ, mon pas dâlmos sè ngelola panèka, sanajjhân tanana kelas A, bisa panen 1 taon tiga kali. Insyaallah ghun èpadhâddhi tebbhu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mèlana kodhu padâ handal, sè lakè' kodhu mapan, sè binè' kodhu mapan, kennengngè kennengnganna, lakonè lakona, jhâlânè jhâlânna. Moghâ-moghâ mempelai berdua panèka èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niatan keluarga besar Bani Rawi panèka moghâ-moghâ èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èpadâpa' panèka moghâ manfaat tor barokah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.